Kusekude phambili. Kodwa iinzame zokuqinisekisa ukuba iilwimi zoMzantsi Afrika azilahleki zivelisa iziphumo ezincimisayo. Kodwa oku akuzilula. Threat in the contemporary era languages are facing is not the colonizers, it's ourselves. It's us. When I visit you, Sipho, at home, you tell me that, no, Minister, this is Sipho, my son. But please, it doesn't understand isiXhosa, you see. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni liphakamise ukuba iimviwo zebanga le-10 zibhalwe ngolwimi lweenkobe. Oku kuza emva kovavanyo olwenziwe kwizikolo ezithile zaseMpuma Koloni. We have been able to get results quite surprisingly in maths and science on those particular piloted programs, piloted schools in those particular programs, which then defines that our ability of reasoning, strategic thinking, has got nothing to do with how we have created ourselves to be today. Enye into ethe yaphuma phambili kukuqukwa kwentetho yabo bangevayo nabathetha ngezandla kwiilwimi zeli. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Andangqonji, eMpuma Koloni.